Channel Chin rak thlir rak ngaitu mipi nan zaten cibai kan lo buk a si. Tuiṭum ah hin Religious and Political Voice timi in Salai Timi CNO CNDF spokesperson, CNO CNDF thuphuangtu Salai Timi thu a suhnak kha kan run tarlang ding ih full video in cu si lo ding ih tuiṭum ih boruak Leilet Gate ah CNO CNDF in CNA an rak khamnak san ziang ruangah a si timi kha a rak sutmi kha fiang zetin a rak sim ih, curuangah khan Taingen lam ih feh ding an si le si lo thu, cun zo in hivek thudik lo a thehdarh timi pawl tla kha fiangfai tein amah nih a run simmi kha um a si. Curuangah khan himi video hi Religious and Political Voice ih Salai Timi an suhnak kha a si ih, a cem tiang kan rak zoh tlang ding ih, kanmah ih ngaihdan le ṭha bikmi Chin mipi kan lungrual theinak dingah khan comment kha ṭha bik in kan rak comment pek aw ding ti kha ka run sawm a si. Kan zoh tlang ding aw. Zianghman piatnak kan neimi si lo. Asinain khami fang ih Leilet ih khami kha cu ziangmi si ti le cu, himi fang cu CDF Hualngo thawn hinah kut sei a naite ah kha tu lawlaw se ah cu tinma zat kha si tikah lawlaw se lamzin kan phitmi si tin ṭha te kan sim ko. Cimi kha a thaisun lamah Taingen a fehmi sitcawng kha an kham e, a bang e, bang e timi kha CNA support tu upa lo ri tla, online an ngan. Khavek kha ngan ning tla si lo. Fact check kha ṭha ten tuah ih Taingen lamzin timi cu nan thei ko. Kalay sin sonak lamzin a si. Leilet timi cu khui a si ti, Rih lam fehnak a si. Tong le le a si. Ziang ruangah Taingen, cimi zan ah Taingen nan feh duh ngai si le cu Falam lamzin tla kan lo ong sak ding, nan feh thei ringring ko ti tla kan ti ko. Taingen cu mipung tla vun zoh uhla, khi a sih lam a si. Tu hui Leilet cu a nauh lam a si, zianghman a sai lo. Khami lam ihsin ziangah, khimi, Taingen feh ding ti cu thuphan an per. Taingen feh ding si le cu Camp Victoria sin cu a lamzin kan thei si. Hi lam ah si feh ding, hi lam si lo. Curuangah khi kanmah ih kan duh zawng, kanmah ih, CNO, CNDF nih tin kham ruangah tin ti si timi vek zawng in khi online ah nasa takin kan nganmi khi toxic a si. Naitan ah, CNA pawl, ralhrang tuknak ah kal an in timhnak ah CNO, CNDF pawl nih lam an kham hna timi kha nizan naite thawngpang a si ih, mah kha, a thimi zong kha ralhrang nih an kahnak hna khan a thimi zong kha an um ih, cu tikah hihi rak kham hna hlah sehlaw, hi zong hi an khap manh ko hna hnga ti bantuk bia tete zong a um ih, zei ruangah dah mah kha nan kham hna timi te kha a tawifiannak te nan kan vun chim kho hnga maw? Aw, si. Online ah tu tla nasa takin palu pian kan ti ba cu Kawl ṭong a si. Hi a tam tuk phunphun ah thuphanphan, thuphanphan kha an rak sim ih, ngaingai ten cu, kan a poinak cu kan Chinmi tla siseh, Zozo tla siseh, tu lai hi, minung pakhat nih media pakhat a nei ih, ziang media maw, Chinland, ziang news maw an ti, khi thuphanphan kha mah ih ṭanmi ka ti, CC lam si le CC ṭanmi, CB lam si le CB ṭanmi kha tin online an nasa tuk in, fact check and balance pakhat hman um lo, fact check pakhat hman um lo ihsin khi, news tiah khi kan rak ngan ṭheu tikah very toxic khi a si. Nan, a thu ṭha ten keimah ka lo sim ding ih, May ni 20 ni si, May ni 20 ni tu thla, tu thla ni 20 ka ti pei cu te. May ni 20 ni ah, amah, CNA VCS Pantui, amah rori nih keimah hnenah in biakmi si. In biak ih, ka yebo, a si pahnih, a fehnak ding hmun cu ka lo sim lo ding, asinan Taingen si lo. Cimi ah an feh duh ih, zaangfahten himi lamzin kha atu kha an rak phit ruangah, in ong thei pei maw tin May ni 20 zan ah in biakmi si. Cumi ah ziangmi si kan sim ti le cu, aw, VCS zaangfahten keimah nih ka lo ṭong pan sawn. Atu laifang ah khami kik kha a phiat ngah lo. Ziang ruangah ti le cu, kanmah Falam sungah piahtana kan neinak hmun a si. Lawlaw se piahtana kan neinak hmun si. Nanmah CNA lawng si lo. Mipi tla siseh, zozo tla siseh, khami lamzin kha kan phit hrih a si, tin ṭha ten ka sim. Khami ah kha anmah nih tla an timi cu, ṭha ten timi cu, an fehnak hmun ta an sim ko. Cumi an fehnak hmun kha tu Taingen Siku feh a si hrimhrim lo timi kha hmasa bik sim duh. I cimi ah a si. Cimi kan sim awk ve ten nai uat hman rei lo online a kai cih. AA minung 15 le CNDF nih CNA an kham tik a si. A ngai ten cu khami zan ah ta siseh, leilet i anmah khuabawi hnenah ta siseh, rawl ṭha ten kan pek i cimi hnuah ṭha ten kan kirter sal, kan kirter sal ti cu, himi lawlaw seh, a hmin sim men seh cu CDF Hualngo thawn piannak kan caknak hmun si. A naite leilet ihsin cu Satawm, Satawm ihsin cu khinah Khuatsei si cih. Cimi ruangah nan ra seh le, iang a ti cu kan ralkap pawl tla an um, midang tla an um tikah pakhat khat piatnak cang thei ruangah, tin kha kan simmi si. CNA kan kham duh bang sehla, khami May ni 20 thotho ah ka lo sim ning i, May ni 20 thotho ah KKG Ukatha ti kan DS hnenah, KKG Ukatha pa na thei ko, Za Bawi Thawng. Kan DS hnenah simmi cu, KKG le CNA le khami hrekkhat kha Falam khuasung ihsin kan pass ding a ngah maw a ti. Okay, a ngah, pass ngah kan ti. Amah khi Kawl lei ral an do i dai a ngahmi KKG minung paruk le CNA minung pariat Falam khuasung rori mipi man kan lut siang hnu kan phiatter ko si. CNA kha kan kham duh bang sehla khami ah la kham thei si, ya maw kan kham lo. Kan lutter ko. Cumi zan lam ah tla CNA minung pakhat tla siseh, kik ah a thleng i escort thawn kan fehter ko, kan phiatter thotho. A thaisun ah May ni 21 ah KKG pahnih an ra la lai, kan phiatter ringring thotho ko. Zianghman piatnak kan neimi si lo. Asinain khami fang i leilet i khami kha cu ziangmi si ti le cu, himi fang cu CDF Hualngo thawn hinah Khuatsei a naite ah kha tu lawlaw se ah cu tin mah zat kha si tikah lawlaw se lamzin kan phitmi si ti ṭha te kan sim ko. Cimi kha a thaisun lamah Taingen a fehmi sit cawng kha an kham e, bang e, bang e timi kha CNA support tu upa lo ri tla, online an ngan. Kha vek kha ngan ning tla si lo. Fact check kha ṭha ten tuah i Taingen lamzin timi cu nan thei ko. Kalay ihsin sonak lamzin a si. Leilet timi cu khui a si ti, Rih lam fehnak a si. Tong lele a si. Ziang ruangah Taingen, cimi zan ah Taingen nan feh duh ngai si le cu Falam lamzin tla kan lo ong sak ding, nan feh thei ringring ko ti tla kan ti ko. Taingen cu mipung tla vun zoh uhla, khi a sih lam a si. Tu hui leilet cu a nauh lam a si, zianghman a sai lo. Khami lam ihsin ziangah, khimi Taingen feh ding ti cu thuphan an per. Taingen feh ding si le cu Camp Victoria ihsin cu a lamzin kan thei si. Hi lam ah si feh ding, hi lam si lo. Curuangah khi kanmah i kan duh zawng, kanmah i CNO, CNDF nih tin kham ruangah tin ti si timi vek zawng in khi online ah nasa takin kan nganmi khi toxic a si. Upa pawl rori, lungfimmi rori pawl tla kha vek an nganmi kha toxic a si. Chin lungrualnak a duh lo tu pawl an si. I Chin lungrualnak duh ngaingai ah cu kha vek zawng hman in ngan lo ding. Thu hman CNO, CNDF nih a ṭha lo in hna kan ṭuan si le online ah ngan uh poi lo. Cuvek thotho in CNA nih a ṭha a tuahmi kha online ah kan zate kan ngan ding, kan lungkim dingmi si. Kannih kan khai uh chet ah CNO, CNDF kan sual se kan sual vek in ngan uh poi lo. A si lo tukmi thu la kha story tuah ihsin saka sa ra dingmi kha an kham e bang e ti kha, kha vek kha cu tu hnu ah ta siseh, upa pi pawl ih ta siseh, CNA lam support tu, supporter pawl, upa pawl ih ta siseh, kha vek kha ngan nawn hlah uh. Khi ground level ah ta cu, tu tla, CC lam ih lenet kai pakhat nih tu kan umnak in leng ko. Annih suak men khi vek pawl kha ṭha ten sim sehla cu kha vek dinhmun kha kan si. I Chin lungrualnak ding a duh lotu le Chin lungrualnak ding ah a feh duh lotu pawl le tuni ah hivek ihsin online ihsin tla seh, nasa zet in toxic a cang thei ding ihsin nasa ten ca an ngan i, kha vek kha kannih cu kan duh lo lawlaw timi kha sia ka luai.